lang-ok kejor Kurja atum non abangke ha Guwahati High Court, court pulotangte lake kachingsai adim lapulo mati di. Haladak lamhoi pidam choklo, lamhoi kipidam abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum. Pulotangte ilitum kadokave lo mati. Haladak arat, Karbi Anglong arat atum nelitum aphan dak beha nangpachoklem longledet, nelitum amen nangthanpet pu apot hadak case nangpidam chok. Kachini nangji alam abangke alanglitum abang dak ke beha keklem longji aron amatsi avepinlo. Hala aron avepin angbong ta ilitum kanghon kangjinso pen dak chaklo, latum ningkan phli lone, ningkan pho lone, ningkan throk lone dak ok chejorlo, ali chelonglo, apiso aso chepangrenglo, kadokave dak latum apor, tangka maha chepangrumlo. Anke non apor abangke ilitum khei mei kesunglo, det longri kesunglo pulo ilitum ta terek nangkoklo. Ladet ta kali. Kesunglo pu abang ta kahoklo, kalanglo, atiri pilo. Sita laso alam hur kechodur abang kosonlo, labangke Diphu ahithi angbong chitim along inut Inghi asangho aphan, inut akurja lang-ok kejor abang nopak pen amahang along chepvak di, la karjulong hurlo pulo ke. Halaso ajoine si ilitum case ipiji mati di. Lapen kachedan lapen amen kangthan. Kedo adim ke beha bepar kachoklemji aphan ilitum archak pen pini abang pilo nangklemthu abangke ilitum aphan si nangchedan thudurlo. Lahelo sangpot kipi avo mek nangkangthok ke. Ahemphu aphan nopak pen chep hai. Longri longpat ahemphu atum aphan case pi hai pulotangte lapuson abangphu abangphi atum aphan ilitum dak Karbi Anglong arlo chakbom melang ma. Non hadak case kipidam along ke amen keklang ke dak neli lang pame mitalo bang throksi nerkep akurja amen si do he. Sita neli kachini ateng, neli kamatha pen kaparnuk dam ateng pulotangte lake dak Diphu ahithi along kedo lapen nane ha Hojai bethi beta kedo akona mana atum dak karchak dun atum do lake. Halatum det le klem kali lake. Athema dak Diphu lapen pu Manja bethi beta kedo akona mana atum an sitame halatum kachesik do. Athe halatum aphan terek un, tharle phlot un pulotangte mo arnisi ilitum aphan ta nangtharle det tahai pu abang kachematha dokoklo, amatsi atum ta archak abangke pidunlo, abang theklor alamlo. Jo lasi neli ningje verlo kachingki me, kachekrong amat adim aklong kachipi pu abang lake kachingki me kali kilu pu neli lake pu verlo lake. Kachingki me lapen kilu ke prek o-e. Asap vet laso adin kethak neng. Lapen dak dothulang. Komatne ladak alongle phelang ave, ha konatne penang chongvirlo amat o jinso me-ong longle to asap tak pek chom thak. Horebong vanpo, voijon dak vanpo. Anke longle adhi pupo, longle adhi pupo, anke adhi klem-i pusita kedo adim nangkok-i apot jerso hemphi nat pek chom. Halatum abang non labangke neli jongdam klok ko nelitum pen tebok terai adim lo labangke. Longle adhi nangkehang laso horebong laso avoijon pen vangbom vangbom pen pini aphai nangkebat lapusi nangkebatlo. Non abangke chu-arjulonglo labang ta MP election aphrang aphrang. KSA atum aphansi agari khang un check si agari abang thengdun dak dak, thengdun phlin phlin, KSA klembangphu atum aphan ta aphu aphang kethengdunsi avi nangpalithor. Lake konatlo pulotangte lake Kopili alangroi akung lo, lake Kheroni Phelangpi pu pu hedi, PGR VGR pu alongle. PGR VGR pulotangte lake English alam pen lo, Karbi alam pen joike chethan pulotangte lake PGR pu abang ke Professional Grazing Reserve pu mati. English alam ke reserve pu. Amat ilitum ke ide pakong longdun un-e ba pakengpet. Oh. English atum ke reserve pu la ide abang pu sap kapachikum nangji pu-an mati ho. Oh, ide abang pu pakumset nangji. Reserve pu jo la-an. Anke itum abang un-e amat reserve pu. Non le la reserve pu hangkong ti lake, la reserve pu ke lake English alamthe biasi lo reserve pu. Reserve mane reserve pu kipudam ke lake alam ajor abang lapulo keraitang pu aphan lake. Non le forest reserve pu pu he. Reserve pulote lake, halake ingnam ke lake keraikom tanglo lake. Ladak ke non ke laso PGR pu ke laso reserve ke lake kopilo. Dak ke monit monor atum dak ke hem rit kimdam longle. Saiti kedam longle. Ladak ke kopilo dak ke ilitum kachopangreng achelong chainong bi vo longhong atu dak kachopandamji adim lo. Professional Grazing Reserve. Edon don ahem jongsi chelong chainong jon pharo pharo pulote ko-an po? Keplang kalilang ba? Chainong jon pharo pulo tangte, ejon achainong jongsi suri phlikep phokep an lerok pulo tangte, ko-an po anke apharo pulo tangte? Jo lapuson kapangreng unji aphansi ladak adim abangke kehok lo. Ahokpet abangke. Amat juno dak tahai, hadak ke chelong chainong kachopan adim si kapanong, amat kedodam thu abangke, ha konat ne pen nangkachongvir atum, ha nane Bihar, UP pen nangkachongvir atum aphansi bi-em throng. Haladak ke Karbi arong pu theke longri longpat ahemphu atum aphansi aphu ketheng si avi pali thuthor lo. Anke non abangke ilitum abangke latum lapu-an si report atum aphan dak pen phlung nangpo, terek nangpo, tharle nangpo pu chesong bomlo. Laso kachesong along ta police atum nangsap thulang. Rat aphan. Komatne aphan abangke police atum la keng-op la aso la kangtang dodo mati di lapen aphu kedong, komatne aphan ke aphang along kaibong pen ketheng sarpimar atum ta rengso atum ta dopiklo. Neli abang ta hala pu ke kadun ahut la jang sarpimar atum pu krep rui amat lapu kangthurdunji pu amat pu ephang along ephong kloi pulo. Amat to chok ila ebang bithi masa ke chechaklo pulo, ma phulong kloi pu an abangke asap chephere duklo. Mo kamatha konane kasiksak dokok ta pu amat ke nangkap nangjuilo. Neli alamthe kapale dam tung abang lalo ho. Hala aron re pen kedo atum abangke areng suang ve. Areng keso thunang abangke longri longpat ahemphu atum. Aron pen kaningje atum abang. Di, aron pen kaningje atum abang areng so nai. Aron re pen kedo atum abangke phophereng mene. Lahelo. Sorkar atum keklem kedam kechokche kelele adim puke lahai hui helo. Anke laso a-PGR pu alongle along pen, laso a-reserve along pen dak kedo akeche kebe atum aphan tharle nangji puke Karbi Anglong arat eplang ningjedetlo lake. Dak Diphu rongsopi along song ko-an ma kedo-an, kethek kere ko achu arak atum ko-an ma kedo-an kechetongpet nangji pulo Diphu rongsopi along chetonglo. Lasi anuttin aphan charju thailo. Dak pen eviction klem nangji ma klem nangne ma pu. Halaso ahut komatne ke Nepali akhei atum pen, komatne ke Bongali akhei atum pen ta inut banghini atum nangdunlo. Lasi ilitum khei isi angbong ke kethek kere achu arak atum anta jok ta tharle nangji pu ningje thailo. Inut nat ta tharle nangne pu keningje hai abang avelo. Lapu-an lo hala keche kebe atum anta inut banghini vet nangchetong atum anta latum ta tharle longle pu keningje hai hidalo. Jongsi aron do pulo tangte lake pu abangsi ningjedetlo. Aron jongsi tharle nangji pu tangte lake klem nangpo lahai si ningjedetlo. Seta pini arni anta tharlele. Nangtharle thu abang konatlo? Nangtharle thu abangke dak Jilangso pu along. Lapu ihi nana abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje pu chengpi kithip, kekan kelun, chong kedam, ritnong chingdi, hacha kekan, rong kim alun tangho, lun kure tangho puke kekan kelun kachepate, ning arong kachepilok. Ihi nana abangke Jilangso pu laso apor chir ahut abangke Jilangso pu along abangke ahem katharlepi, phule phukok kevarpi, osomar aphan pachirujo pahang hai. Seta Jilangso along komatne tharle nangji pu komatne inut bak kaningje nangdo ma? Jok ta ave. Te sorkar atum komat alam lo karju ke? Dak arat alam si karju ma khechi kebe alam si karjulo, neli labang chini tungduklo. Hala Karbi Anglong arat eplang chok ta tharle nangpo pu ningje hang jo di mang tharle am de. Ta ninghang abang ave, tharle nangji pu jok ta ninghang abang ave adim abang ke tharle damplot. Lapen elong abang ke rong pangthir. Ora nathu. Labang ke neliphan hala phatek nangpondet pen nini bak aphi lo boho. Nini bak aphi lo bon. Rong pangthirpo along abang ta tharle damplot. Jok ta ningje abang ave, la rong pangthir along kedo Karbi atum aphan dak pen terek nangji, tharle nangji pu jok ta ningje abang ave. Seta abang council pen damat abang thang kanghon kajinso ave, tharle dam. APHLC atum kaningje abang ke tharlele aphrang ta la alu pi dodo mati. La-an arni, la-an apor atum cheterek de pu notice pu dodo mati. Laso alu thek dak ke nangtharle vekpo. Jongsi nangtum APHLC aphan koi hai, anong jo hai pulo tangte along apek adim along nangpekpo pu abang. Jongsi haihe te nangpekpe ta hailo pu abang. Therdam ir amat aphi abang ke nangkoi nangkoklo. Lasi ning oi-e thangthe. Laso akoi kelong apot ke. Athe ning oi ta le ave lapen itum pap le choklem ta kali, rat aphan si karjapidun ke. Tharle ri pu kaningje ke komat abangphu si heno pu ningje abang do-i mati. Mate tharle sara ra koi pu tong ningje do nangpo ma. Lake kamatha thek atum an ke lake phar theklo apotsi lake ning oi thai avelo. Jo lasi dak nangkacharibom asorkar atum dak arat alam arju ingtungte konat mana keche kebe alam si karju kangtung. Kopi apotsi dak nangkelerok, labang neli patar ponnon. Laso alam peklarji pulo tangte sonni lo non itum kamatha nangji ke. Party ke son suri doji, la son suri sita kethak nangji ke sonni ga. Karbi alam pen chethan damlo pulo tangte lake det isi thethe bibi angkang aphan kamatha party. Pulote Karbi Anglong aphan chot kalilo lake ha Assam, ha nanene kaprek kaprek a-district, ha Bihar, UP, ha Kerala, na pirthe lo lake. Pirthe aphan kamathaji party lo. Lake national party pulo, BJP punon, Congress punon, latum ke national party pulo. Lapen isi abang ke regional party pu. Regional pu ke lake longri pulo hedi, longri isi party lo. Pulo tangte lake non pudam unang APHLC. Regional, pute longri party kopilo lake daksi amahang thekpo. Dak arat apharman si mathapo. Dak arat apharman si klempichotpo. Lapen ha angkangpi alam ke kamathadunji ajakong ta avelo, apor ta avelo. Aphansi regional mate dak longri party. Akacheprek le helo. Non la Tuliram Ronghang akehai atum ha BTC alom alam lapen chu alom ke utam yote ho. Manipur tali Mizoram tali chupu mane campaign dun duma te kopi state along ho. Meghalaya kati Tripura konat ne state along ta atum campaign dun lang, anke chu ke hat Delhi dun lang. Bihar, konat ne campaign kedun. Komat ne aphu do ma Bihar along. Komat ne aphi do ma, komat ne apesar do ma dak. Chok ta avelo. Seta hala pu ta campaign dun. Pi apotlo, athema atum ke chekok linglanglo. National Party pulo tangte, akurusar kangni ke ha Delhi along. Hadak pen bang nangvung lote dun nangpo. Hala pu campaign dun tha, pu campaign dun tha hadak pen le pu tangka nanglo pen mo bang ino de pu kalilo lake. Dak Karbi Anglong arat, Karbi Anglong apuru pensi dak vukpon krutsi hala pu dun thu nangpo dak khoros lo. Konat ne tovar asalam ni, konat ne lang kepi nangji atangka si vukpon krutsi hala pu campaign dun nangpo. Pi apotlo, athema akurusar ke ha along apeksi do. Seta longri aparty pute non APHLC. Konatlo, konatlo mahang thek ke. Dak jo, Diphu rongsopi along, Ru Rangsina Sarpo. Ru Rangsina Sarpo ahem along, kapanong ahem dak, Lorulangso alongsi amahang kethek. Arkoi chiklo 21. Daksi mang theklo. Lapen akemang ta halaso ahut pen ta itheveklo. Sixth Schedule abang ingtang nangpo, inglong aso ingtang nangpo, lapen kaningje ke ithevek tahai. La kaningjedam kopilo, voter list abang chok nang. Voter list abang chok nang, lapen voter list along ke konat mana aso atum amen avedet nangji pu. Apor dola. La ithe kaningje pen laso alam kangdak ko-an thema. Kove kecho ahut saini ke kitur ke jerso vei mati. Seta nangli le jerso vet pu asaini kevet pen la nangli kecho kove an er er di mati di. Lasi alamthe kaningje ke thevet. Voter list ingthan nangji pu anta me alam chethan tangte latum moi thang dui. Voter list along amen kethaplote, don atum rap atum lake itum kehoklo lake, dak longri longpat aso apok etlo pu kehoklo, labang ining si binangpo. Lapen voter list along amen kavelo pulo tangte, dak longri longpat aso apok et kali lake, pu laso alamlo lake. Lasi ingthan nangji pu kaningje. Non ke muhera chethanlo, konatne list pen kedo pu, list pen pulo tangte lake alongle kave atumlo mati. Ningkan pho aphan, ningkan kep apharman pupo, dak hena chikim hop hop po, elongso aphan pupo, voter list along amen thapthot. Komatne abang ke bhara pen hem dak nangdo pupo, latum abang ta voter list along amen thapthot. Voter list along amen kethaplote lake kehoklo lake. Kosonlo kehok pu kipudam abang ke. Athema Bey arong achingvai do pulo tangte Teron arong sar dundelo bo. Ma dunji ma dundelo kedo atum di. Dundelo. Rong isi si chingvaipo. Non ke dak Karbi Anglong apharman council along komatsi chariji ma pu chingvai nangpo. Puke election aphansi chingvai nangpo pulo mati. Kangvailo mati. Election e kangvailo. Laso kangvai ke itum, ilitum chingvai nangji. Non ke laso kangvai apor abang ke ilitum pen anparta hala hong pen kevang atum ongmulang. Teron arong along achingvai along abang ke hala das atum ongmunak pulote lake kopulo ke. Kopi kachingvailo lake. Non ke Karbi Anglong a-council along komatsi chariji ma pu kachingvai along abang ke nangkaningje kaningje laso alam abang kopi apot tong kamatha pali un-edet ne chininedetlo. Nangli voter list pen amen ingthanpetlo pulo tangte dak longri longpat aso apok et kalilo pulo ke di. Pulo tangte laso amonit ke dak do pakijoilo. Non alangli isi alam, voter list along amen do. Neli voter list along neli men ave, banghini angbong alamlo. La kachini joike aphanlo. Komatne party atum campaign vang pulo tangte alangliphansi chingki ma, ma neliphan chingkipo ke. Komat ma a-voter kedo laphansi chingki ke di. Athema paremji pahaiji ta alangli alongsi do. Neli ke neli voter ta ave pute pahai ta un-e, parem ta un-e pute neliphan kachingkiji kenangsi avedetlo. Halalo klem nangpo ke. Amen ingthanpetlo pulote jok ta dam abang avelo. Tovar nangpiji, me nangpiji, lang nangpiji, sakori nangpiji, voreng avasai nangpiji puta chakdam abang ta avelo. Kopi apotlo chakchedei ke athema a-voter amatsi ave pulote kopi halo chakdampo ke. Non ke dak la havar kehar along, Bongali arong along, non dak kejoi atum ke, ha komantu ne pen dak arong achukim atum, longri longpat aso apok et atum ke non dak ke arve kejang te dak inghan, langbung langter si itum chehelat nangji. Hala havar kehar along Bongali arong ke, tovar ke melo melo, tovar ke lake chethan thai dolo mepiklo. La anchot ta kalilang, ajo kachehelat abang ingting kugi puta mepithulang. Ajo kachehelatji aphanta. Oh, chetong pader padar na puta abang mathadun dolang. Street light pu abang pu di. La tovar suding le me pakarang. La ta dothulang. La anchot ta kalilang. Tangka maha kadokave bank kedam sungna puta ATM ta dothulang. Phone kachingkiji aphan kadokave abasai do-etlo. Anke ilitum ke dak Diphu rongsopi pen tebok het dak Nijung pu along along. Lapuson ho, neli ha hem pensi bang meeting nangdun dak Nijung along. Amat neli ke bike pen pinangpo. Amat hala sang hem pen nanglutdun dak. Open sang siksa ko amat ha hem pensi kangrap tang nanglutdun. Amat bang gari along thap tho. Amat mo Nijung meeting along le-et si phone chokol dunpo, amat mo sang hadak hadak le mo biang ko de pu thandun rai po pulo phone pen. Amat Nijung nanglerok amat phone a-network ke dovai aphan ta ave, asap ta ave. A phone si akethitang lo. Phone call do thai masi ave. Lasi hadak Nijung asor aphansi nangli ha inglong arlu ra network do pute mo thandun rai tha pusi ketoi si lata bike pen damsi phone ke-call damsi asang chelong untu. Lake Karbi arong lo. Seta mohet pen neli pule PGR pu reserve alongle long he. Hadak ke monit monor hem chukim longle pu along kechi kepi kedo adim abang ke phone a-network si bang som damtang. Lasi amut chethanlo pulo tangte, amut thihek pen chethanlo pulo tangte, pini ke dak Karbi Anglong arat atum ke chetene-etlo. Karbi Anglong ke ahemphu ke komatlo pu tene-etlo dak ke. Chetene-etlo. Laso apotsi keche kebi atum hithi kulat dothip ta aning ta ketheklong pensi mek phrangset ni ahokpet ke. Oh. Hithi kulat bethe betha. Konatne hong pen kevang kona mana atum dak hem akethe kethe chikim huk pu la ketheklong pensi mek phrangset ni. Koson lake. Komat longle pi ke pusi mek phrangset ni abinong ke. Non abang ke ladak ke chetene thailo. Ane kaya tenglo pu. Pu chetevar phuilo, pu thekponlonglo, oh, dolo ke, kaya dolo ke, pusi. Kaya lasonsi matha-etlo. Dobomlo, kaya pusi dobomlo thangthilo. Pusi mathadetlo. Penap penapdik le, komatne le hem, ha, komatne chodhuri le dak vang pen hem thepo nangkim tang sita. Manghuhelo non ke. Theklongbomlo ke lake. Dobomlo lake. Pusi mathabomlo. Amek kephrangji komantulo. Mo arnisi. Ne Arnam Sukur Chohang pu alam la alam kali, som papleng nangpo kali. Laso ateng dambom pulote. Amek kephrangji komantulo. Mo arnisi ilitum aphan hala Tripura along ason Hemprek kehang pu kachesongpo amat haladak kedo aron re pen kedo abong ali atumsi bike a-helmet pen aphu kethengdun. Pilo to Hemprek kehang ke pu. Nangtum adak ahemphu ke pusi bang ke kangchek untu. Mo arnisi halaso arni nanglelo. Itumsi dak Hemprek kehang atum aphansi dak aron re pen nangkedo akeche kebe atumsi nangkechokdun, nangkethengdun, nangketharledun pulo tangte halaso arnilo mek phrangpo. Athe non anta mek phrang thelang. Emehang nangchevang anta emek phrang thekthelang pulote neli chinidetlo. Arnisi neli nangthanlang. Laso Diphu hithi alam nanglelipo. Inghi asangho aphan amahang chevaklo. Chesongdunlo, hithi kulat ingkirthiplo. Lang ok long thai avelo, ok jor thai avelo, lapu-anlo. Aphi abang ke Karbi atumsi la hala kulat, hithi pen angtan muchot. Mane tovar pen thi betha abang ke lang ok kejor ingthiplo. Lang mesenlo. Di, ilitumsi jorthiplo mati lang mesenlo. Amat anke halatum nangchemai tanglo. Neli karjulong ke BJP along, inut banghini atum pusi karjulong. Nangchemailo. Hala alam sonsi pu mati ho, Karbi atum ke sok pu neme chinghi lason pu. La elong sove pu mati. La kar urpo, laso cheterek ringpong ke bep chok elong sove mati, akri akar ave. Lasi latum ke aning kejangje, aning kipung met daprang pu chini ara masi, chiklo ejon aphi ke komatne akeche aphan ok kejor pangnilun. Amat birta longlo menmen dapphitlo. Abang avetlo. Tamelo. Laso aphi hala pu power house nathu inut ami api aphan broiler nangpajorlilo. Lata dampak amat lata oidam phinlo. Oidam phinlo. Ta alamthe abang nangchemai. Jongsi hala inut akeche kebi pen jok ta pu abang avelo pulo tangte, o choklo anparke. Dak arat atum non ke kroi-etlo. bi melo pu laso kachini aphan si kecheng inut nangpidun do. Aphi karjulong abang ke mo het alangli kapinpu abangphu amen lo neli pupe dat pu he. Alanglitum amen si arjulong. Atum si dak ingpu non pu ketoi dang ho, Karbi atum. Amahang chevak anta avijang thor kidhi kereng chipun-e set la-an phoder aphi anta nang dak ok nangjor non pu chohang chopha hailang pulote kopi angthin lo kedolang ke. Komat kopi kamatha lo lake. Lapuson amonit aphan ke lake Arnam dak pirthe along nangsun tuk le than ta lake pari un-elo lake. Lasi Karbi Anglong pini ilitum lapu-an angdeng nangkele rok kevirang ke lake kamatha kaparnukdun thekthe apot, kilu apotsi lapu-an angdeng nangkele. Seta neli la, oh, pu abin lang ada chok yo. Akung le do seta karjulong ye si lo pu bang. Si neli kipu kangtung abang ke lahai ke ning jangje, ning kipung, ning kasiksak alam lo, seta ning kethe alam do. Ining kethe alam abang lahelo don marli atum. Labangso akachesong ke 2016 aningkan pensi nangchesong, nangchesong bang, chesong bom nangbomlo. Nangkachesong cheng pen amonit armun avepin avepin pen aphi song nangsengdet pen APHLC 2019, 2019 aningkan nangsengdet pen Kathar sir si election thurdunlo MP ahut. Halaso ahut vote kelong ko-an lo? 3908 ko-an ne. Si pabolong chenlo pu joike aphan pulote 40,000 lo he. 40,000 ilitum longlo. Si 40,000 pen longlo lapen laso aphi election kethom ilitum chedandunlo, aphai nangbatchet nangbatchet si chuning an abang ke MP election nangchele chu an abang ke lakh 2 abang ke ilitum lekailo. Lake ning kethe alam lo kedi. Nangli keklem bom along aphai aphi ong bat ong pute lake ning bilang kali lo ke, ning kethe alam lo ke. Pulotangte ilitum kachesong ke monit aning arlo longle bomlang. Laso angthek lo. Lapen isi ning kethe thume alam abang lahelo. Mohet lakh 2 kelongpo, itum avote kelongpo along. Konat nalo kehai ke? Long 9 ilitum haidetlo. La long 9 ke konat nalo kehai pu itum jongsi charjulo pulotangte, konat nat ma ilitum akhei atum aphai ke-ong, halaso adim ke ilitum haithailo, ilong velo kehai ke Rongkhang. La-an vetlo. Anpar-an ke ilitum konat nat ma ilitum aphai ke-ong adim ke haithailo. Jo la alanglitum Nilip. Ha Nilip, Duarbagori pen chenglok, Sarupathar pen chenglok, hala aphrang neli kethurdun adim, Hamren, Socheng lapen dak nanglitum Singhason ta kelanglo. Lasi ilitum aphai konat nat ma ke-ong adim an ke ilitum chepahai theklo. Pulotangte angthek keklang abang lahelo, ilitum ta kachini atum si ke-onglo lapen kamatha thek atum si ke-onglo lapen khei longri longpat kesung alam ke itum chinilo pu ke angthek lahelo. Lasi non itum kabor-i nanglang abang ke hala kaprek kaprek inglong arat atum dolang apot halatum aphan abang ansose nangpachetodunji aphan abang akenangsot dolang ilitum. Lapen lason ho non dak mo pen, la base angho kaningje dak hai kehailo, ta kehai aphai chepa-ong nanglang pu, kopi apotsi kaningje dam athelo, neli nangthan-ikpo. Dak la havar kehat along vote kejok aphai netum langdamlo dak. Hala Bongali atum vote kejok lason helo jok ho. Latum jongsi bang 500 do pulotangte, bang 450 ke la BJP aphansi jok thailo. Hala bang 50 angbong si Congress aphan asapso, ko-an ASDC aphan epak bak, independent aphan pak pho bak pu hedi. Lasonsi pichot. Anke ilitum abang ke dak dolang. Hem isi la bang pho vet along ta nang abang ke APHLC lo sabra, ne abang ke Congress lo, hala esomar atum abang ke, mane abang ke lake Congress mane, independent lo pu chethak dokok. Lasi non ilitum kabor-i nanglang abang lahelo. Pini dak so Karbi aso atum lapen inglong akhei atum an abangke akaprek aparty aphan jokjedet khangjang nangji. Labang un nangji ilitum. Unvek nangji la. Hala bang akhei atum un pute itum, ilitum pi pulo un-edetpo ke. Lalo charju nangji ke. Bang jongsi un pulote ilitum pi pulo un-edet ke. Hala lo thepi alam ke. Lasi non kevangji ephrang abangke ilitum so Karbi aso atum lapen inglong akhei atum an ke edon erap chechini chethek ko-an ma kedo-an abangke laso aparty aphan jokthei nangji pu abang ilitum labang thanvek nangji. Labang un nangji ilitum. Athema labangso asong helo ladak akhei aphan pajokji pajokje ta laso asong helo, laso akhei helo chingrumre te un-elo lake. To khon, minute 35, minute 40 bak lerok lo jo. Si chok-ikpo arni ta, nahang arni turchet lo jo. Si, non abang. Oh, haipo. Abang ning theklong si tolo. Si chok-ik nangtum ta kelak keleng ta doji. Si ilitum nong ko kethanji ta dolang. Ilitum adun noi phi, dun noi phu ta dolang. Apotsi ilitum mo chethan pon thubo manang. Thanji alam ke do ke dolang seta chokpo. Thena ilitum nangchoningri dun abang lahelo, nangtum pini itum kachingki kachethan alam an sitame nangtum ning alu chibi ponpo lapen non ephrang kevangji election ahut arong dopikji. Lun nangkerotji la BJP alun jumesen jumesen ining ataklo jera doji mo hedi. Lason nangrot tahai seta lake ilitum manghu ta nangji. Alun le jumesen seta party ke jume melo lake. Labang chini nangji BJP lo pulote. Halaso alun kopili do mati ho. Chini bolo mo. Oh, hala. Horem Sing Bey aphan. Koson yong te lun alun tha. Vote for BJP de. Vote for Horem Sing Bey puni puni son dum yong te. Oh. Alun abang ining closet. Arju meme lapen joklok meme. Seta lake chokchelo don marli atum. Alun abang arjumesen tahai seta party ke lake jume melo lake. Neli pulo mati National Party pute lake Karbi Anglong arat aphan matha choli kalilo lake ha kuna nene pirthe lo atum ke. Akhai ra phlak lo atum ke. Phlak lo latum ke. Jok aphan ta kroilo. Pu atum abang labang chini nangji ilitum. Lasi neli ahin pen ke lapu-an avelo, kadokave ta ningding ningjon pen lam nangkarjudun thek apot neli ning aklongsi pen choro pajirsi neli lamthe tangton koklo, kardom.